Yekîtiya Şaredariyan bi hevkariya Kampanya Şemal dest bi mezintirîn projeya ferehkirin û ziftkirina riyan piştî riya Ebyad Reqa kiriye. Ev proje jî ziftkirin û ferehkirina riya 100 kîlometreyî ya di navbera bajarê Qamişlo û Dêrikê de ye ku Sibata 2022an hatibû destpêkirin. Ji destpêka sala 2025an ve tîmên ku di projeyê de dixebitin karên xwe dane destpêkirin û lêçûna projeyê jî 22 milyon dolar e. Berpirsê projeyê Mihemed Hesen ji Rojava TV re behsa proje û qonaxên wê yên kar dike. مشروعي من رياض ديركي قام شو بلشي بده 2022 بلشي. طول مشروع 100 كيلومتر قام شو بلشي حتى ديركي. مرحلة مشروع بلشي أول شيء أرض جينا بيست جينا بازي جينا سيزي حسب الموقع، يعني حفريات، يعني بنودي الشغل حفريات حفريات حتى متركي متركو 5 سنتي عم تكولن ام درحلين آخا وينا بيشتي وينا ام تثبيت تربة شيتكم بيشتي وينا مرحلة دوا تي بقايا بقايا سي طبقة 6 سنتيم، يعني سي طبقة ب 6 سنتيم حسب المواصفات العالمية. بيشتي يكون بقايا خلاص كن جام كان حجر مكسر او جد طبقة 6 سنتيم بعد الدحل. بيشتي حجر مكسر تيجا زفت سي طبقة هبم طبقة كشيت كل 7 سنتيم اساس وفوق الاساس او 7 سنتيم واه احتراء ناعم او 6 سنتيم يعني. Li aliyekî din jî endezyar Xalid Yasîn da xuyakirin ku ew rojane projeyê dişopînin û lêkolînan derbarê ziftê de çê dikin. Em ser mewada disekinin, اختبارات dikin. Wekana ziftê rojana em tên muayinekê dibin, em herareta wê nadibin, meyzê mewadê wê çi ne, şuxlê wê naçawaye û تنسيق البيئة لدنا قبامة ورئيس جهاز إشرافي ده هي قبامة وشركة منفذ ده هي ملاحظة تشتكى به مباشرة عم خبر الدنا وانا وگور نتائج مي مخبره او جي في تشتي بيكتين. Riya 100 kîlometreyî xizmeta zêdetirî 500 gund û gelek bajarên Dêrik, Girgêlekê, Çilaxa, Tirbespiyê û Qamişlo dike. Proje sala 2022an hatibû destpêkirin, lê ji ber êrîşên dagirkeriya Tirk hatibû rawestandin. Niha kar li ser temamkirina rê tê kirin û li gorî berpirsan proje wê nêzî sê salan dewam bike.